muy cerca de León, podemos disfrutar del paisaje natural donde se encuentra la Cascada de Valdecesar. Y de vuelta a León, una parada en Valdepiélago para comer en el mesón El Zaguán de Colín. Después de consultar el menú, me decanté por pedir sopa de trucha o sopa de ajo y trucha, huevos a la leonesa con chorizo y pimentón y una deliciosa tarta de queso.